Nir malä kɛ nhiam, gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac kɛ riɛk in ci tuɔɔk rɛy wec kä Gambela. Kɛn kɔn wä rɛy riɛk mi naan ci tuɔɔk gua̱a̱th ɛmɛ, go̱o̱rɛ jɛn ɣöö mi ji̱ ram ji̱ di̱t, der subscribe. Ko bi lɛr in kɔn ba nöŋ kä Nuer Online TV, bi kɛn cua mal a cup kä ji̱. Banɛ ruac kɛ lɛr da̱ŋ rɛw, riɛk in ci tuɔɔk rɛy wec kä Gambela, kä Itaŋ, kɛn riɛk in kɔn ci tuɔɔk gua̱n thi̱n kɔ̱kiɛn. Kɛ nhiam, mɛn banɛ liŋ, ŋäc kɔn ɛn ɣöö Gambela tëë rɛy rikä. Riɛk ca latdɛ ɣöö rɛy wec kä Gambela, kä Itaŋ ca nɛy rɛw ca kɛ näk ɛ bär. Ca lat ɣöö ca Nuäär kɛl kɛnɛ wut Bunyä ca kɛ näk ɛ bär kä Itaŋ, nakä kɛ rɛy Bajaj kä, ca Bajaj jɛn da̱a̱n jäl kɛ kɛ, ca jɛ duany mac ɛ bär. Kɛ jiɛndiɛn kä Itaŋ, kɛ wädiɛn Thar Pam, ɛ jɛn gua̱a̱th da̱a̱n ɛn ca yiëëkiɛn ca kɛ bath thi̱n ɛ bär. Nɛmɛ ɛ kɛl mi bɛc bɛc kɛ ɣöö ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ jiɛn kä Itaŋ kɛ ben dɛ Thar Pam, te Nuäärä thi̱n duŋni ɣöö ɛn car la jaak gɔ̱ŋ lo̱ thieekä kɛ wi̱i̱kiɛn in kɔ̱kiɛn kɔn kɛn bär. Ɛ nyɔk kɛn kɛ kɔr gua̱th pay wee can ruac ɛn ɣöö ci bär ci kɔn rialikä kɛ ɣöö bi kɛn Nuääri bi kɛn kɛ mak. Tëëkɛ bär ti ci jiɛɛn ni kä Jiöör kɛnɛ South Sudan, ti ci rial kɛn ɣöö bikɛ Nuääri bi kɛn kɛ mak. Ɛn ɛmɔ kɛl. Ɛn tɛmɛ riɛk ɛmɛ cɛ tuɔɔk, kä cɛ tuɔɔk kä Nuäär, wut Nuäärä kɛnɛ wut Bunyä tin kɔn in jäl kɛ Bajaj. Ci riɛk ɛmɛ cɛ rɔ cu la̱r rɛy wec ɛn wi̱ni. Gua̱a̱th mɛ nyɔk min go̱o̱r kɛn ɣöö dee la naath. Nɛy ti ŋuan kä Nuääri ci kɛn ŋäc ɛn ɣöö ɛn tɛr ɛmɛ i̱ ɛ tɛr da̱a̱n tɛr kɛ bär. Kɛ ɣöö bär näkdiɛn kɛ na cɛ pay tuɔɔk, ci kɛn na tuɔɔk kɛ näk kɛ kɔr gua̱a̱th mi ci wä. Ɛn ɛmɛ go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ɛn ɣöö dee Nuäär dee kɛn guic thi̱n ciaŋ. Kɛ ɣöö Nuääri, mi ci kɛn go̱r ɛn ɣöö bi kɛn ria̱r kä Gambɛlɛ dee kɛ rɔ̱diɛn mat. Nɛɛkiɛn tin di̱t ala di̱tkiɛn kɛn it kɔn ŋuɛ̈ni dee nar mat. Kä dee rik ŋɔn tuɔɔk kä Gambɛlɛ tëë ci tuɔɔk run tëë ci wä ni wal dee a ka̱p cuɔ̱ŋ. Kɛn kua̱r diaal ëë kɔn tëë ci ruec rɛy wec kä Gambɛla. Kɛn pa̱nykiɛn kɛn diaal. Kɛn nɛy ti thilɛ mi ci kɛn a luäŋ kɛ län kɛ ɣöö dee kɛ rik tɔ̱ dee kɛn a ka̱p cuɔ̱ŋ. Jɛn kun la lɛ thiec ɛn ɣöö ɛŋu ŋot kɛ mi li̱w naath kɛ jɛ ɛn tämɛ, kä dee na kɛ kua̱r ti te nhiam. Mi kɛ kua̱r cikɛ thil luɔt, dee kɛn lar na ben ɣöö ci nɛy bi luäŋ. Kä kɛn in kɔn in kua Gambɛl kua jɛ lɛ guic, kiɛ kua Gambɛl cieŋ kɛ kɛ. Mi tëëkɛ mi cikɛ dhal bä la wec la ja la̱r kɛ lär in ɣöö cɛ nɛy dhal nɛmɛ. Bi nar in cu mat kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ba nɛmɛ ba yɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Duŋni ɣöö li̱w naan ciaŋ gua̱th in diaal cikɛ jɛ lia̱a̱ pay tuɔɔk ɣöö pan kɛ jɛ. Ɛn ɣöö ci nɛy rɛw cikɛ li̱w buɔ̱ny kɛnɛ Nuäär nyoth yɛ gɔaa ɛn ɣöö Gambɛlɛ tëëkɛ rik ti ŋuan di thi̱n. Nɛmɛ jɛ lɛ da̱a̱n i̱ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ban lɛn ruac bä kɛ rik tin kɔ̱kiɛn in tuɔɔk. Mɛn diaal update bä kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, kui̱ warɛgakdan ca gɔ̱r mɛn cia liŋ kä online ɛn ɣöö dee kɛ luaak bum dee jɛ kɛp dee jɛ yiɛn rɛy wec kä Australia, dee jɛ naŋ rɛy wec kä Gambɛlɛ kiɛ kä Ethiopia. Ɛn nɛmɛ tëë mi tëëkɛ website mi ca gɔl mi cɔali change.org. Ɛn change.org mɔ puɔ̱nydɛ kä ruaadɛ. Ɛn website mɔ ɛ website ɛn raan dee rɛ min gɔr dee jɛ gɔr thi̱n, dee rɛ min gɔr ɛ bɛ ram mɔ yɛr kä jɛ, dee rɛ jɛ la̱t. Website mɛ ɛ website mi nyuɔ̱n jɛ gɔaa ni ɣöö dee ram mi nhɔk ni ɣöö bɛ mi jiäk bɛ lat ɛ kui̱ raan ɛ cäŋ ɛ kac bä, dee rɛ duundɛ dee rɛ jɛ wä la̱t thi̱n. Dee nɛy ti kɔn vote tin nyiɛr kɛ ram mɔ dee kɛ vote kɛ kui̱dɛ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee tëkdɛ dee jɛ yar. Duundɛ ɣöö mi di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ ɛn Gatluak Bum thil ram dee jɛ min ka̱n rɛy wec kä Australia, ɛ bi jɛ nööŋ kä Ethiopia. Kumɛ Australia cɛ raan dee go̱r ni ɣöö ba yiëëdɛ ba jɛ bath gua̱a̱th mi dɔ̱diɛn, mi cɛ ŋa̱c ni ɣöö riɛk ɛmɛ ca riɛk. Ɛ cäŋ cɛ mi jiäk cɛ ku la̱r rɛy wec ɛn dɔ̱diɛn bä kɛ ta̱a̱ dan ɛn käc ni ti käc kɛn ka̱c ni kɛ jɛ kɔn Gatluak cɛ lɛ ŋot la rebel ɛn tämɛ. Ca ram mɔ raan wec kɛ ɣöö ca nöŋ dee wec kä cɛ nɛɛkɛ diaal i̱ kɔn tëë ti kɔɔrɛ tëë la dec nikɛ cɛ kɛ thop, cɛ kɛ ka̱m kumɛ bä. Ɛn nɔmɔ nyoth jɛ gɔaa ni ɣöö ci Gatluak cɛ lɛ ŋot la rebel. Ram mi dee Gatluak dee guɔ̱ɔ̱r tämɛ da̱a̱ mi tëëk riɛk mi cɛ kul la̱r rɛy wec kä Australia, mi mɔ cɛ riɛk, cɛ jɛ la̱t kä ca jɛ nɛn ɛ kumɛ Australia. Ɛ kumɛ Australia dee kul tekɛ lua̱ŋ ɔ kɛ ɣöö dee kɛnɛ luɔc jɔk kiɛ dee kɛnɛ deport. Duŋni ɣöö ram mi ce̱tkɛ ram nɛy ti kɔn te Gambɛlɛ ci kɛnɛ dee luäŋ kɛ ɣöö nɛmi ɛ wec dɔ̱diɛn kä nɛmɛ wec dɔ̱diɛn. Ɛ ni mi dɔ̱ŋ tëëkɛ yio̱w tëë jak kiɛ tëëkɛ mec ti cɛ kɔk. Kɛnɛ tɔ̱ kɛn dɔ̱ŋ dee kular ɣöö ba jɛ luɔc jɔk duŋni ɣöö mi thilɛ riɛk mi cɛ la̱t. Bumɛ lo̱ŋ ni ɣöö dee Gatluak Bum dee jɛ luɔc rɛy wec kä Gambɛlɛ. Nɔmɔ ni dee guic ni ɣöö ci thuɔ̱k. Ɛn petition an ca lɛl kɛ Bär gɔ̱r mɔ kɛ Anyuak, nyɔk, ci kɛ rɛ kɔn nɛ kɛ ni kɔ̱kiɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛ riɛk mɔ dee kɛn lat, but riɛk ɛmɛ ci riɛk dee lät kɛ ɣöö go̱r kɛ evidence ti nyuuth ɛ gɔaa ɛn ɣöö ram ɛmɛ cɛ mi jɛ cɛ lat kiɛ kɛn jɛ lat kɛ ɣöö kɛ jɛn kɔr gua̱th kɛɛliw duundɛ te kut ciendɛ, dhɔrɛ, thil riɛk mi cɛ lat. Nɛmɛ jɛn laan dee yɛn liŋ jɛn gua̱th ɛmɛ banɛ mi rut in banɛ lɛ liŋ kɛ riɛk ti kɔn tuɔɔk rɛy wec kä Gambɛla. Bia tekɛ mal, bye bye.